Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yapılışı çok kolay, sadece düz örgü örerek minik kalpler örgü modelin anlatımını yapacağız. Ben 2 tane ip tercih ediyorum. Dilerseniz sadece tek renk veya 2'den fazla renk tercih edebilirsiniz. 2 numaralı şiş kullanıyorum. Modelimizin ilmek katları tekli sayıdan oluşuyor. Yani 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 bu şekilde ilmeklerinizi atarak başlayabilirsiniz. Ben küçük bir model göstereceğim sadece. O yüzden 15 tane ilmek yeterli buluyorum. İlmek atarak başlıyoruz modelimize. Ben ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. Eğer ilmek atmayı biliyorsanız buraya atlayabilirsiniz. 15 tane ilmeklerimizi atalım hemen. ...15 tane ilmeklerimi attıktan sonra ipimin açılmaması için bir tane düğüm atıyorum. Ben alt kısmını lastik olarak yapıyorum. Dilerseniz haroşa da yapabilirsiniz. Modelimiz lastik sonrası hafif bir açılma olacaktır. Yani haroşa için de gayet uygun bir model oluyor. Giriş ilmeğimi örmeden şişimin üzerine alıyorum. Her girişimi ve her çıkışımı aynı şekilde yapıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, son ilmeğimi her zaman ne olursa olsa ters örgü örüyorum. Yanındaki ters geldi. O da ters geldiği için onu da ters örgü olarak örüyorum. Modelimin ön yüzüne geçtim. Giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Düzlerin üstüne düz, terslerin üstüne ters. Son ilmeğimi her zaman ters örgü olarak örüyorum. Arka yüzüne geçtim. Giriş ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. Tersin üstüne ters, düzün üstüne düz. Model göstermek için bu kadar yeterlidir. Siz her ne yapacaksanız ona göre ilmek sayınızı çoğaltabilirsiniz. Şimdi ikinci rengimi bağlıyorum. Bu sıradan itibaren modelimizi kurmaya başlıyoruz. İlk sırayı aynı renk olmadığı için ilk sırayı örerek giriyorum. Hemen yanındaki sıra ikinci ilmeğim. Bakın ikinci ilmeğimi bir üst değil bir alttaki ilmekten aldım. Bir ilmek direkt alıyorum. Bir tane üstteki değil alttaki ilmekten aldım. Bir tanesini direkt örüyoruz. İkincisini alttakinden alıyoruz. Bir tanesini direkt örüyoruz. İkincisini alttakinden örüyoruz. Direkt ördüm. İkincisini bir altındakinden ördüm. Bir direkt örüyorum. Bir tane altındakinden örüyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Son ilmeğimi ters örgü olarak ördüm. Modelin arka yüzündeyim. Modelimizin arka yüzünde bütün ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. Giriş ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz. Hepsini geldiği gibi düz örgü
olarak örelim. Son ilmeğimi ters örgü olarak ördüm. Modelimin ön yüzüne geçtim. Modelin ön yüzünde ip değiştiriyorum. Her iki sırada bir ip değiştiriyoruz ve her iki sırada bir ilmeklerimizin yerleri kayıyor. Giriş ilmeğimi farklı renk olduğu için örerek aldım. Sıkılaştırdım. Önceki sırada üstten değil bir alttan örmüştük. O yüzden bu sırada üstteki ilmekten direkt örüyorum. Sonraki ilmek yani 3. ilmeğimi üstten değil bir altındakinden ördüm. Bu şekilde ilmeğimizin yerleri kayıyor. Bir üstten alıyoruz, bir önceki sıradan alıyoruz. Kafanızın karışmaması için ben birazdan size göstereceğim. Son ilmeğimi her zaman ters örgü olarak örüyorum. Modelimin ön yüzüne, arka yüzüne geçtim. Giriş ilmeğimi örmeden aldım. Diğer bütün ilmeklerim düz örgü olarak örüyorum. Son ilmeğimi her zaman ters örgü olarak örüyorum ve yine renk değişimini yapıyorum. Şimdi arkadaşlar kafanızın karışmaması için biz birinci rengimizi hemen ikinci ilmekten almıştık. İkinci rengimizi üçüncü ilmekten almıştık. Sadece buna dikkat etmeniz gerekiyor. Buna dikkat ettiğinizde hiçbir şekilde ilmekleriniz karışmayacaktır. Modelinizin yerleri kayamayacaktır. Birinci sırayı tekrar ediyoruz. Öncelikle giriş ilmeğimi farklı renk olduğu için örerek aldım. Normal ördüm. İkinci ilmeğimi üstten değil bir altındakinden ördüm. Üçüncü ilmeğimi direkt üstten ördüm. Bir alttan örüyorum. Bir direkt üstten. Sıra sonuna kadar bu şekilde tekrar ediyorum. Son ilmeğimi her zaman dediğim gibi ters örgü olarak örüyorum ve arka yüzünde bütün ilmeklerimi hepsini düz örgü olarak örüyorum. Sadece giriş ilmeği örmeden alıyorum. Çıkış ilmeğimi ters örgü olarak örüyorum. Son ilmeğimi ters örgü olarak ördüm. Son iki sıra daha beraber yapalım. Şimdi ikinci rengimizin tekrarını yapıyoruz. Yine aynı şekilde giriş ilmeğimi örerek alıyorum. Farklı renk olduğu için yanındakini üstten alıyorum. Bakın hemen üstten ördüm. Üçüncü ilmeğim ise üstten değil bir alttakinden ördüm. Bir üstten bir alta. Bir üst ilmek, bir alt ilmek. Bu şekilde sıra sonuna kadar tekrar edelim. Sıra sonuna geldim. Son ilmeğim ters örgü olarak örüldü. Ön yüzüne geldim. Modelimin ön yüzünde giriş ilmeğimi örmeden şişime aldım. Diğer bütün ilmeklerimi hepsi geldiği gibi düz örgü olarak örüyorum. Son ilmeğimi ters örgü olarak ördüm. Arkadaşlar modelimiz bu şekilde. Arka yüzü böyle, ön yüzü böyle. Gerçekten çok cici, çok çıtı pıtı böyle. Çok tatlı bir model oldu.
Bu modeli özellikle bebek yeleklerine ve bebek süveterlerine çok yakışıyor. Tabii siz nerede isterseniz orada kullanabilirsiniz. Ben şimdi biraz daha büyük bir parça üzerinde yapıp hemen geliyorum. Modeli biraz daha büyük bir parça üzerinde yaptım. Geldim arkadaşlar, dediğim gibi videonun başında da söylemiştim. Bu modele hem haroşa örgü yakışır hem de lastik yakışır. Mesela bebek yeleği yapacaksanız böyle hafif alt kısmı toplanması daha güzel olur. O yüzden lastik daha yakıştırıyorum ben. Tabii kendi istediğiniz gibi nerede isterseniz orada değerlendirebilirsiniz. Bebek berelerinde, bebek battaniyelerinde, atkı berelerde, süveter, hırka gibi bir sürü çeşit örgü modellerinizde kullanabilirsiniz. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Modelimin arka yüzü bu şekilde arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Umarım sizler için faydalı bir anlatım olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu aşamaya kadar izleyip hala kanalıma abone olmadıysanız sizlerden ricam kanalıma abone olup bana desteklerinizi vermenizdir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.